Apni khan sob ke aro ekta notun video te welcome kuri ase. Aji etu la video te moi apni ke ajikali bishi khatarnak trend ekta jai ase. AI laga modot para, AI istemal kurina apni laga normal picture khan, video khan tu le nude banai di, naked kuri di, aro ena kurina bishi manu ke blackmail kuri ase scammers khan para, aro bishi manu etu bhoi kurina bacha tu le nijor ekla muria tak bi ase. To etu nishina te para kineka apni bachibo? Kile hoishe koile sob manu ajikali social media, Instagram nishina, Facebook nishina use kure, tate moikhan noksa thali na rakhe. Etu normal noksa apni thalia lui kena hi tahan etu kuribole pari ase. To kineka kure etu bi moi dikhai dibo, aro apni khan kineka bachi na thakibo, aro judi apni la private video apni para rakhia laga hobi, nahole apni la normal picture tahan para ena edit kura laga hoile bi, internet social media khan te phelaise koile kina apni rukhabole paribo, kina internet te para social media platforms khan te para remove kuri dibole paribo. Etu moi details step by step apni ke dikhai dibo. Aro etu ke sat sat AI laga kotha koa ase, etu nimite agentic AI ki ase, aro AGI, AI laga future ase etu. AI laga baba eneka kobole pari ase, artificial general intelligence. Etu duita bi moi apni ke bujai dibo. To poila apni khan etu noksa khan sabi. Itya moi apni ke noksa dikha tu hoile educational purpose nimite ase, aro moi blur nakurina dikhai ase, pare tak olop hi blur kuribo kurile bi. Kile apni ke moi kiman had tak AI jabole pari ase, etu jani dibole koshis kuri ase. To yate sabi, etu ja sal trending jala ase, etu la pictures khan. Alia Bhatt apni khan sob jani ase, aro Janhvi Kapoor, etu India laga actress khan ase. To ekta tu normal picture ase, tai jon para thalia laga tu sabi. Hoile bi ekta tu pura expose kuri dise AI para. To apni khan najanibo kuntu original ase, kuntu AI para kurise. Najane manu khan para tu najanibo. Obviously, moikhan jane manu para hoile bi first glance te para tu hoile thuribo napari thake. Bhal para saile buje. Etu nishina kuri di sabi. Normal picture thalise pura expose kuri dise. Normal picture aro ekta sari thalia type etu tak bi sabi. Etu nishina sari para pura pon kuri ase. Olop bi dikha nai tai laga chest tu. Hoile bi sabi ekta te tu AI para tu kiman khula kuri dise. Aro morph khan kure AI para manu la gao te apni la chehra thali di. Apni la reels video thali na thakise koile tate laga apni la matha tu lobo aro etu nishina manu la gao te thali dibo. Ena kurina blackmail kura shuru hoi jai. Apni manu te iman poisa dia nai koile etu video tu hoile apni la friends circle te circulate kuri dibo, WhatsApp te viral kuri dibo, internet te thali dibo, porn site khan te thali dibo, etu nishina threaten dina. To najane khan bishi bhag tu hoile bhoi kuri kena sorom para nijor ekla muri ja, etu nishina bishi khatarnak step loa bi khobor hune. Olop din age te bi US te bi ekjon bacha chokra 16 years laga ase koi, etu nishina AI sextortion scam te murishe. Tai laga naked video tu hoile viral kuri dibo karne poisa mangia dibole napare, tai bhoi kuri kena tai ekla muri na ase. Etu nishina kuribole nalage, itya solution ase. To ekta tu hoile stopncii.org koina. Etu laga website te jaina apni report kuribole pari ase. Judi apni laga video nahole picture tu hoile etu nishina AI para edit kurina social media nahole online website khan te phelai ase koile, apni etu la screenshot lobo aro sample thalibo. Mangia hisab te apni thalibo lagibo, moi apni ke dikhai dibo example karne. Etu piche te tahan para social media, online website sob te para remove kuri dibo, phelai dibo. Apni la tu manu khan para share kuribole naparibo, share kurina thake bi pura delete hoi jabo. Dusra, etu la website bi moi khuli na dikhai dibo hoile bi, dusra ekta ase aro government laga cybercrime.gov.in koina. Duita bi moi khuli na dikhai dibo. Aro call kuribole bi pare 1930, hoile bi moi suggest kuribo stopncii.org. Yate apni khan jaina details khan thalibole. To sabi, etu moi description te bi aro pin comment te bi di dibo. Etu la link tu hoile duita la bi. Yate click kurise koile first place te bhal para sabi. Aro dusra website te jale nahabo. stopncii.org koina. Yate click kuribi. Yate click kurise koile etu nishina website open kuribo. Niche te scroll down kuribi. Yate likhina ase sabi. What do you do if someone is threatening to share your intimate images? To create your case yate click kuribi. Yate click kurile sabi apni la age hudi ase. Under 18 ase na 18 para opor ase. To 18 para opor koile bi. Ene example karne moi dikhai ase etu. Sob manu laga alag alag case thakibo. Aro kun ase etu la image nahole video te koa ase. To apni laga ase koile myself te click kuribi. Nahole apni aro dusra kunba manu mili ase koile, second wala me and someone I know te click kuribi. Aro someone else, judi kunba manu tu likha pura nathakia ama khan bi hobo pare, nahole chukri khan hoile bi kunba likha pura nathakia manu hobo pare. To etu khan nimite apni kuri dia ase koile someone else te click kuribi. Myself la te jaina eni dikhai ase moi. Yate sabi pura hudibo. I am in a public place, I am in a private place. Etu khan sob kisim tu hoile next next kuri jabi, moi etu sob nakobo. Sob English puribole jana khan tu khali step follow kuribole he ase. Step by step. Etu details pura mangibo, sob jawab dibi, sample, video, noksa mangibo, thalibi, submit kuribi, hoise. Apni eku kuribo nalage, tahan pura sob kam kuribo. Etia moi apni ke cybercrime.gov.in la opor te koi di ase. Bhal para sai lobi, moi para bi link dibo hoile bi click kurina ja piche te bi government laga official website te last te gov.in thake. To yate click kuribi. Yate click kurise koile etu nishina page open hobo. Yate sabi opor te bi likhina ase cybercrime.gov.in. Niche te ahise koile women or children related crime koina. Yate register anonymously, register and track koina ase. Aro niche te financial fraud laga bi ase sabi. Jodi apni te fraud ki ki hoise koile yate ahina complain kuribole pari ase. Aro dusra other cyber crime koina ase. Yate bi apni complain kuribole pari ase. To etia moikhan maiki khan laga related koi ase. Etu nimite yate register anonymously te jabo. Apni register and track te jaise koile poila register kuribo lagibo details pura. Etu piche te apni laga case kina jai ase etu track kuribo nimite ase. To yate click kurise koile sabi, etu pura accept kuribi, poila file a complaint kura piche te accept kuribole kobo, accept kuribi. Etu piche te sabi, category select kuribole koa ase. Yate click kurise koile pura likhina ase sabi. Sexual, obscene material, aro kishim kishim laga. To apni laga to second option la hobo, kotha kotha etu. Etu te click kuribi, yate pura huda hudi kuribo, date time kina pura sabi. Details pura dina save and next te kuribi, aro eneka tahan para ki hudi ase pura details di dibi. Etu piche te submit kuri dishe koile, etu bi tahan para website, social media pura te para remove kuri dibo. Etu para alawa apni khan number te bi call kuribole pari ase, moi age te koa nishina yate bi dina ase sabi. National Women Helpline number 181 nahole Cyber Crime Helpline 1930. Etia yate to hoile maiki khan bacha khan la related crime hua laga ase. Hoile bi age te moi koa tu koa nishina sob ncii.org to hoile specifically video, image khan apni laga social media website khan te phela remove kuribole laga ase. To moikhan kotha kura la case te tu utu la website te bishi relevant ase. Hoile bi moi koa time te pari pura apni ke dusra options khan bi koi di ase. Financial fraud ki hua laga aro bacha khan maiki khan against te galat hua laga report dibole laga bi. Etia moi apni ke agentic AI aro AGI ki ase etu koi di ase. Agentic AI tu hoile ajikali bishi trending te ase, etu bi AI hi ase, sob kishim kishim laga ase. Moi ke modot kura ChatGPT khan nishina, aro etu Grok AI khan nishina, DeepSeek nishina, kishim kishim Midjourney khan kishim ase. Hoile bi agentic AI tu hoile kila ajikali bishi popular hoi ase koile, business te bi bishi tai modot kuri ase ena koi ase. Kile koise koile dusra AI, normal AI khan nishina nahoi. Hoile bi tai para tu hoile tai nijor ekla para decision lobole pari ase, plan kuribole pari ase, aro goal ki ase, kam kuribole lage, etu bi kuri lobole pari ase. Kotha kotha, etia laga AI khan ke tu hoile moikhan ki prompt dibo, etu hi tahan kuribole pare. Tahan nijor ekla para kuribole napare. Sob tu hudi kena moikhan logote hudi kena tahan kuribo. Aro execute kuribole bishi power nai taikhan logote. Aro limited ase. Hoile bi etu agentic AI logote memory bi ase, reasoning bi ase, decision making bi ase. Aro tai alag alag tools khan bi use kuribole pari ase. Kotha kotha example nimite kobi, apni para hotel nahole flight book kuribole koise kotha kotha. Tai nijor ekla para apni la flight laga ticket nahole hotel book kuri dibo. Apni ki kuribole koise, tai ekla para kuri dibo. Moikhan eku prompt dibole nalage, eku guide kuribole nalage. Apni etu kuri dibi koise, tai ekla para flight ticket book kuri dibo, ticket apni ke di dibo. Etu nishina kam kuribole pari ase. To etu tu hoile moikhan laga co-worker nishina ase. Moikhan company te, business te, ki te hoile bi moikhan duijon tinjon mili kena kam kure, kotha kotha. To ekjon jon modot paji kure. Apni para etu kuri dibi koile tai para kuri de. Etu nishina he ase etu AI tu. Aro business te campaign tak bi tai ekla para launch kuribole pari ase. Kishim kishim tai initiate kuribole pari ase. Meeting khan tak bi arrange kuribole pari ase. Etia laga AI tu khali moikhan laga prompt ke hi follow kure. Hoile bi etu khan tu tai nijor ekla para decision lobo pare, plan kuribole pare, aro etu goal ke complete kuribole pare. Etu ase. Aro AGI, Artificial General Intelligence. Etia tu ki koi moikhan AI, Artificial Intelligence. Hoile bi etia AI laga future, AI laga baba tu Artificial General Intelligence ase. Short para AGI koi. Etu tu hoile moikhan manu nishina he bhabibi. Khali saas nalua etu hi hobo. Nahole dunia manu para ki bhabi kena ki kuribo pare, sob tai para kuribole paribo koi ase. Aro tai bhabibole bi paribo, learn kuribole bi paribo, moikhan manu nishnai. Aro moikhan manu para ki kuribo pare, sob tu hoile tai para kuribole paribo ena koise. Sob means 100% manu para kuribole pare, sob tu nahoile bi task koi ase, kam koi ase, etu kam. Tu hoile etu artificial general intelligence tu etia tak aha nai. Etia hi guri ase, develop hoi ase, matlab banai ase, aha nai, hoi ja nai. Etia use kuribo napare etu tu. To AI laga future tu AGI etu ase. Manu para ki kuribole pare, kila task kuribole pare, etu sob tai para kuribole paribo koi ase. Aro manu nishina bhabibole bi paribo, tai najania bi shikibole paribo. Etu nishina laga AI koi ase. Aji laga khobor iman tak thakishe, moi apni ke next video te log kuribo.